Haikhe haino hai chini Tiprasa lukurokno khulumung yapharo. Haikhe ang tini nokni bwskango koktang sai khwna rwnani bagwi ma nukjak phaikha. Tongthai kwmakha, manthai kwmakha, thansa wngyani dusi. Wansukna rwngdi, babina rwngdi, thansa wnglaino phaidi. Komorna nai tongmano twiwi ang tangsa Jadu Kolija swimani tongo, haikhe abono bo khwna rwnai. Chwng joto saimano Tiprasa dophano mwthangnai Tiprasani bagwi last fight khainai wngkha chini ha Bubagra. A bagwi tabuk joto cheraini simi okra chakra joto Tiprasa Bubagrani logi rina hwnwi bwkha phan soton laijak. Hinkhe nwng bo da Bubagrano logi rina wansuk tong nini bwkhao comment khe sadi. Abo kahaino khoroksa Kerala o samung khai tongnai chini takhuk bini bwkha bai koklop tangsa swkya Bubagrano hamjagwi Greater Tipraland ni sanmungno rwgwi plus yagulo bini kokthai kwtwi bai joto dophani bagwi Jadu Kolija tangsa rwchabwi khwnarkha. Tei ang le abono sanai dophani bagwi koktang thaisa, dophani bagwi Jadu Kolija tabukni jorao khwnawi bwswk khwnatok, bwkha se bachai phaio. O chini paithak a samung one last fight chini Bubagrano simi logi rwsinai. So dolrok hinkhe norokbo kisa o takhukni koklop tei Jadu Kolija khwnawi naidi, dophani bagwi tamo kok kwcharkha, tamo rwchapkha. And norok o takhukni video no chajak tongkhe video no share khaidi eba dophani bagwi video no kaisa share khaidi, hambai. So naidi hinkhe video no paithak jora. Haikhe haino hai chini Tiprasa lukurokno khulumung yapharo. Haikhe ang tini nokni bwskango koktang sai khwna rwnani bagwi ma nukjak phaikha. Haikhe ani koktangni bumung hinkhe Tipra Dopha. Haikhe nokno ang koktang sai khwna rwnai. Haikhe ani koktang chaya chuya tongkha hwnkhe ba nakardi. Lama kinarni thepungni musi, Tiprasarokni tamo tong dusi. Tongthai kwmakha, manthai kwmakha, thansa wngyani dusi. Wansukna rwngdi, babina rwngdi, thansa wnglaino phaidi. Sinjo thangwi da, pantwi ba kakba, mayung thangkha se kago. Mwswi bura da, sikar khaina rwng, mwsa se sikar kwrwng. O takhukrok khwnadi, o bukhukrok khwnadi. Kungthai barani nangma wngkha Greater Tipraland. Kungthai barani nangma wngkha Greater Tipraland. Kungthai bara Tiprasarok khwnadi norok. Siya borok bai thokokjakmang de komornai Tiprasarok. Khikorok latha, bokhorok jonta, vote rwdi norok. O nana song khwnadi, o thagu song khwnadi. Kungthai barani nangma wngkha Greater Tipraland. Haikhe Jadu Kolija tangsa rwchap khwna rwno nokno chini dophano twiwino kaisa komorna nai tongmano twiwi ang tangsa Jadu Kolija swimani tongo, haikhe abono bo khwna rwnai. Chini Tripura hale o komor sungnai kha tagle. O thansa ni mari phunukya kheli komornai Tiprasa le. O komornai Tiprasa le. Sara 44 bugra salangjak o hale joto chini. Sana hinkhe le sache sanbaya manthai kwbangma chini. O kwchak kwkhwrang kuphur hwnyawi thansa wnglaina phaidi. Thansa kwrwi khe dopha kwmanai, dopha birman nangnai. O thansa wnglaiwi dopha mwthangno, thansa se chini langma, thansa se chini langma. Bubagra le Nok chwngno hamjagwi, chwngno chajagwi, choba nongkhorwi phaikhe. O bono naharwi, bono rwkharwi, choba khwlaina nangkhe, thansa wngnani nangkhe. O jora tongsani uansukna rwngdi. O jora tongsani uansukna sidi. Jora tongsani uansukna rwngdi, jora tongsani babina rwngdi. O jora le pairwk pairwk, o jora le thangrwk thangrwk, jora le laiwi thangchukha hinkhe, jorano kiphil maya, jorano kiphil maya. O na jadu na, o takhurok bukhurokno.